Dupi mi do głowy. Witajcie moi drodzy. Co to za przystojny młodzieniec? A to tylko Niklaus, ale ogolony. Słuchajcie, krótko. Co tutaj dużo? Jakoś tak. O. Co tutaj dzielić włos na czworo, czy tam na 10? W ogóle pokażę wam. Ja dzisiaj, ja w choinki skromnie w te święta. To jest moja choinka. Ładna, co? Świeci się i w ogóle. Nie no, mam choinki, ale nie mam jednej dużej choinki, tylko mam trzy takie mniejsze po prostu w te święta. To wyłączymy. Co wam chciałem powiedzieć, moi drodzy? No. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Chciałem tutaj, w ogóle tak sobie pomyślałem, że chciałem jakoś powiedzieć to, co tradycyjnie się mówi, nie? Że spędźcie święta z rodziną, w gronie rodziny, zostawcie komputer, nie patrzcie do internetów, odpocznijcie trochę od tego, ale wiecie, tak z drugiej strony pomyślałem, że niech każdy świętuje jak chce w sumie, wiecie? Jeżeli ktoś uważa, że dla niego dobra forma świętowania i odpoczynku jest to, że po prostu on sobie siądzie, nie wiem, z herbatą i przeczyta książkę, czy siądzie do komputera i sobie pogra w gry, bo może tak to pracuje albo się uczy i nie ma czasu, to dobrze, moi drodzy. Także życzę wam, żebyście to jest do pakowania prezentów, żebyście te święta spędzili tak jak uważacie, żebyście te święta, moi drodzy, spędzili tak, żeby było dobrze dla was. Tak, żeby było dobrze dla was, ale też żebyście nie robili tak, że tak powiem, krzywdy tym nikomu, czyli po prostu spędźcie je dobrze. Spędźcie jak uważacie, jak myślicie dobrze spędzić te święta, to tak je właśnie spędźcie, moi drodzy. No i wiecie tam, no, najlepszego i tak dalej. Nie, tego bym chciał uniknąć. No po prostu dobrych świąt, moi drodzy, wam życzę. Jeżeli już się spotykacie na przykład w gronie rodzinnym, to ja wiem, że często jest tak, że to, wiecie, że te uśmiechy jakoś i tak dalej, to jest jakieś takie trochę często wymuszone, bo często spotykamy się przy stole świątecznym, wigilijnym z ludźmi, z którymi tak naprawdę na co dzień mamy jakąś tam kosę i my mamy do nich jakieś wąty, albo oni do nas. I jest ciężko, czasami jest ciężko, wiecie, różne są w rodzinach przypadki, różne są konflikty, różni są ludzie na siebie zagniewani, niektórzy na przykład są na siebie jakoś zagniewani, są jakoś na siebie źli od lat noszą jakiś gniew w sobie i po prostu nie rozmawiają ze sobą, a jak się widzą, to najchętniej by się do siebie rzucili tutaj do grdyki i by przegryźli, nie? Także moi drodzy, można te święta, nie mówię, że trzeba, tylko dobrze by było chociaż z okazji tego, jak mamy szansę się już spotkać, jeżeli już jest ktoś skazany na bycie z tą osobą, do której nie pała jakimś uczuciem pozytywnym na co dzień, to można by spróbować chociaż w wyjątkowym czasie świątecznym jakoś wyjść do tej osoby, prawda, podać rękę i chociaż spróbować chociaż dla czystości sumienia spróbować jakoś właśnie rękę wyciągnąć i się może pogodzić, jakoś spróbować odbudować relacje, żeby jakoś chociaż spróbować wyjść z taką inicjatywą pojednania, jeżeli z kimś źle żyjemy, żeby tego nie marnować, bo wiecie, moi drodzy, jak jest w życiu. Możecie być z kimś w te święta powadzeni, a w następne święta już z wami go nie będzie przy stole świątecznym, no bo z różnych przyczyn. Wiecie jak jest. Także póki macie czas tutaj, to warto, myślę, chociaż spróbować wyjść, mieć tą inicjatywę gdzieś w sobie i tą chęć, żeby się po prostu jakoś pogodzić. Spróbować przynajmniej, bo wiecie, różnie bywa, może się nie udać. Także nie nastawiajcie się od razu, że wszystko będzie super pięknie, że ze wszystkimi, co się nienawidziliście, rzucicie się w objęcia i zapłaczecie i wszystko będzie idealnie. Nie nastawiajcie się na to. Bądźcie dobrej myśli po prostu, ale wiecie, no, byćcie dobrej myśli, ale nie nastawiajcie się na coś jakiegoś takiego mega super, nie? No. No i przy okazji życzę wam, bo też mogę nie robić na ten temat, nic nie mówić, to oczywiście dobrego Sylwestra wam życzę. Tutaj też wiecie, to jest, każdy spędza inaczej. Jedni idą na bal, jedni siedzą w domu, ktoś na domówkę, ktoś nie robi nic kompletnie, będzie siedział i grał w grę Tomb Raider. Także każdy niech tu sobie spędza tu już totalnie jak uważa, jak mu jest dobrze, jak się dobrze czuje, żebyście byli radośni, żeby wam było dobrze, nie? No.
Także też, a tak a propos jeszcze, tak mnie teraz wzięło na takie, co się udało w tym roku. Powiem wam, że to był dobry rok dla mnie. Znaczy, no były też sytuacje bardzo ciężkie i bardzo niedobre, ale generalnie, no na przykład jestem bardzo zadowolony z takich rzeczy, jak na przykład ta świąteczna paczka, te nasze streamy na Japaczce. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to ja wam teraz powiem, zebraliśmy 143 tysiące złotych na szlachetną paczkę przez 72 godziny streamowania. Cel był 100 tysięcy, zebraliśmy 143, także super, wiecie, no. Ja jakoś tak się ostatnio kanał na YouTubie nasz tutaj dostaje jakiegoś takiego trochę życia, przybywają znowu widzowie, znowu coś się dzieje, bo był bardzo taki długi okres, że subskrypcje raczej się tam traciły i wyświetleń było mało i w ogóle taki marazm, a teraz to znowu jakoś idzie i się odżywa, napędza się. Tak samo też zacząłem, wiecie, od mniej więcej 2-3 miesięcy streamuję prawie codziennie na Hitboxie i też tam ta liczba widzów się coraz to podnosi. Wczoraj mieliśmy loterię świąteczną, rozdaliśmy 60 gier. Wszystko się to rozwija i wszystko idzie w dobrą stronę. No i jeżeli chcecie mi czegoś życzyć, to życzcie mi po prostu, żeby to się rozwijało. Żeby tu się rozwijał ten YouTube, żeby się rozwijały te transmisje na żywo, żeby to się kulało jakoś, żeby się rozwijało, bo po prostu ja to robię, to mi daje radochę, to mi daje zabawę, to jest moje hobby, to jest moja praca i to po prostu lubię to robić. No nie wiem, mam nadzieję, że nikt nie odebrał jakiegoś, nie takiego wrażenia po mnie nie ma, że ja tutaj siedzę za karę, ja do was gadam, nie chce mi się, ale muszę mieć na chleb, to robię te vlogi, no i odpalam te live'y, no i nie chce mi się i robię, no. Wiadomo, że są takie dni gorsze, cięższe, że coś się komuś tam, że się coś wydarzy w życiu i tego zapału jest mniej, ale ja naprawdę wszystko co tu robię, robię z ochotą. Lubię to robić, podoba mi się to i chcę to robić dalej i się rozwijać i rozszerzać horyzonty i nowych widzów zdobywać. Mam nadzieję, że też ludzie mają od czasu do czasu się dowiedzieć ode mnie coś ciekawego, czy z historii i tak dalej. Czasem jakaś mądra myśl oprócz głupot przyjdzie mi do głowy i co? No i moi drodzy, no i tyle, co wam będę dużo gadał. Nie wiem, niektórzy z was może już zasiedli do stołu wigilijnego, my zasiadamy o godzinie, no jeszcze nie, dopiero o tam godzinie koło 18. Świętujcie moi drodzy, świętujcie, pojedzcie sobie dobrych rzeczy, bo to też nie oszukujmy się, jest czas, kiedy, że tak powiem, niektórzy z nas spuszczają się z łańcucha, to żebyście potem się nie obalili na ziemię i nie zrobili biedrony i nie będziecie mogli wstać, nie? No. Moi drodzy, spędzajcie te święta i tego Sylwestra i nie wchodźcie w nowy rok, moi drodzy, bo jest tak, nie wiem czy to się tak wszędzie, ale niedobrze jest wchodzić w nowy rok na przykład mając długi, albo będąc na przykład z kimś pokłóconym w jakichś konfliktach. To jest dobrze do końca roku rozwiązać, żeby w nowy rok wejść, że tak powiem, na czysto. Wiecie, żeby nie mieć nic za plecami, żeby na czysto wejść w nowy rok. Tego wam bardzo życzę. Moi drodzy, i gdzie te moje napisy znowu? No, tutaj. Trzymajcie się, moi drodzy, trzymajcie się. Jeszcze raz wesołych świąt świętujcie, bawcie się dobrze i ostrożnie. I to tyle od Niklausa z tuby. Dupnij do głowy.